Jotono no hambai, phung kaham. Chwng IPFT party ni khoroktham team thangnai 6 tarik February ni simi tabukso jora Delhi o tonglaijak. Chwng Delhi o phaimani mul karon khe tabuk budget session choliwi tongo, Parliament, Lok Sabha tei Rajya Sabha o. O Parliament Adhibeshon abo muloto budget adhibeshon. Ei budget adhibeshon cholakalin choli tongphuru chini BJP bai IPFT jot wngmani phole je modality committee khajakha, a modality committee ni suparis othoba recommendation onusare je chini tabukni je ADC no TTC rinai hwnwi kok sajakmani bagwi chwng a TTC abo 125th Amendment Bill, Bharat ni Songbidan ni the Constitution 125th Amendment Bill ni bisingtwi abo pass wngwi tubnani dorkar. Boni bagwi ADC no je TTC rinai hwnwi je chwngno je kok rimani, a kok abo 125 amendment ni bisingtwi, bill ni bisingtwi pass khlaimani bisingtwi chini je bwskangni je 2026 ortho borso financial year, aphuru chini je 16 Finance Commission abo bo chalu wngnai. To 16 Finance Commission chalu wngnani swkang 125th Amendment Bill pass khlaiwi chini TTC no rinani wngthun hwnwi chwng request khlainani bagwi, request ni bisingtwi pasapasi chini chwng je memorandum submit khlaimani bisingtwi chini je ei budget adhibeshon cholakalin 2026 ni swkang jebabe hok pass khlaiwi chwngno chini chwngno je kok rimani, a kok narwkna wngthun, o kokno sapaina bagwino chwng khlaikha. Chini bisingo chwng khorokthamni bisingo tongo ang General Secretary IPFT Swapan Debbarma, ani logi tongo Sri Shukla Charan Noatia ji, bo chini Cabinet Minister Tripura, tai chini Manna Singh Jamatia, bo chini General Secretary Youth IPFT, chwng khoroktham miliwi je je jaga thangnani dorkar, 125th Amendment Bill ni bagwi je je doptor je montrok nai tongo ministry, o bororokni aro chwng thangwi chini memorandum chwng submit khlaikha. Chwngno borok kok rikha je jebabe hok 2026 ni swkang 16 Finance Commission lagu wngnani swkang, implement wngnani swkang, jebabe hok 125th Amendment Bill pass khlaiwi Tripura o tabukni je ADC no TTC rinani bagwi borok chesta chaitoknai, o kok chwngno rikha. Chwng ang kisa brief khlainai, sabo sabo bai chwng malaikha. 7 tarik, 7 tariko chwng puila malaikha chini Tripura nino Rajya Sabha ni MP borom gwnang Rajiv Bhattacharya mohodoy, chwng bo bai malaikha. Bo bai malaimani pore chwng A K Mishra ji, bo advisor, Ministry of Home Affairs, North East Region, Government of India, tai o dinono chwng je chairman Parliamentary Standing Committee je 125th Amendment Bill no naikani khlai tongnai, o committee ni chairman no uddesyo chwng chini memorandum chwng obo bo submit khlaikha, abo wngkha 7 tarigo. 8 tarik, orthat miya o chwng malaikha chini je Amar Singh Tisso, bo wngkha BJP ni MP, bo thangnai o cholti je Lok Sabha Adhibeshon, budget adhibeshon o chini je 125 Amendment Bill no taratari lagu khlaina wngthun, ain pass khlaina wngthun, bill pass khlaina wngthun. O kok bo Lok Sabha o samani bagwi, bono hambai rinani bagwi chwng bo bai malaikha, tei malaiwi kwbangma kok salaikha, hambai bo rikha. Hwnkhe last miya sarigo chwng Sri Kiren Rijiju ji, je Parliamentary Affairs, Honorable Union Minister, Ministry of Parliamentary Affairs, je Parliament ni matter no twi nai tongnai je montri, o montri bai bo chwng malaikha, kwbang details khlai chwng kok salaikha. Chwng bono teibo details khe swbai sakha je 2026 ni simi 16 Finance Commission abo lagu wngnai, implement wngnai. Hwnkhe tabuk 2026 ni swkang jodi 125th Amendment Bill pass wngya hwnkhe, tai prai 21 ta doptor, 21 ta doptor ni chwng je rang mannani tongmani, abo 125th Amendment Bill pass wngya hwnkhe manya wngwi thangnai tabukni ADC. Karon 125th Amendment Bill pass wngkha hwnkhe tai 21 ta doptor tabukni ADC o jok wngwi prai 44 ta doptor chini TTC o mannai. To abo 2026 ni swkang jodi implement wngya hwnkhe chwng 16 Finance Commission o bo a rang manwi glak. Aboni bagwi je babe hok tabukni je odhibeson obo March jora cholinai, o March ni bisingo orthat 2026 ni swkang chwngno 125 Amendment Bill pass khlaiwi chwngno jate ei je 21 ta doptor ni chwng je manthai abo jate deprive ta wngthun, chwng obo chini Parliamentary Affairs ni Minister Shri Kiren Rijiju ji bai chwng kaham khe details khe salaikha, bo kok rikha, asas rikha je jebabe hok Finance Commission ni je implementation ni swkangno chwng 125 amendment ni bisingtwi TTC Tripura o wngnani bagwi chwng chaitoknai. O kok chwngno asas rikha, hwnkhe chwng chini party ni kwbangma kormi tei kwbangma Tripura basi chwng je Delhi phaiwi tamo tamo development wng tongkha, abo kisa update no sahorna bagwi no tini norokni media ni bwskango ma phaikha. Details chwng obo Tripura o phaiwi press meet khlaimani bisingtwi chwng chini je development no sanai, tini aswkno jotono no hambai.